МагӀиз бин Малик абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Гъов ккана зинаялде, зина гьабуна гъос, сахӀабияс. ВачӀунев вуго аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, жиндихъа зина ккана, дие шаригӀаталъ кколеб гӀадлу гьабе, дие кколеб хӀад гьабейин», – абун. Аварагас абулеб буго: «Ле, МагӀиз, дуца убач гьабун батила, цинги къвал бан батила, данде къан ятила». «Гуро, Бичасул Расул, дица зина гьабуна». Аварагас гъодин абиялъул магӀна букӀана, гъосдаги Аллагьасдаги гьоркьоб тавбуги гьабун, гъолъул иш тӀубазе букӀине. Амма МагӀизица, радияллагьу гӀангьу, гьабураб тавбу я къабул гьабила, я къабул гьабиларо, гьеб васвасгун хвечӀого вукӀине, къиямасеб къоялъ Аллагьас цеве вацӀцӀадавлъун ватизе, гъос абулеб: «Я Бичасул Расул, гуро, дица зина гьабуна». Гьеб мехалъ аварагас амруги гьабун, каранде щвезегӀан ракьулъги вукъун, къагӀида буго шаргӀалъул гъодинаб. ГӀисинал хъатинир унел чӀинхалги речӀчӀун чӀвалев вуго МагӀиз, радияллагьу гӀангьу. Амма тавбуги гьабунха, ракӀалъ тавбуги гьабун хвана гъов чи. Цоги сахӀабия йикӀана, Гъамидия абулей, радияллагьу гӀангьа. Гъойги ячӀуней йиго аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, дихъа зина ккана, дие шаригӀаталъ кколеб гӀадлу гьабе, хӀад гьабейин», – абун. Аварагас дов МагӀизидаго гӀадин гьалдаги абулеб буго: «Тавбу гьабейин, Аллагьас чуризе бегьилин», – абун. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца дида абулеб бугила, дуца дов МагӀизида абураб жо. Дица дудаги абулеб бугила, МагӀизица дуда абураб жо. Дица зина гьабуна, гьале дун къинайги йиго, гьаб дид ургьиб бугеб лъимерги зинадул буго, дие букӀине кколеб шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъимер гьабураб заманалъ ячӀа дихъе, гьеб мехалъ гьабила хӀад, гьеб мехалъ гьабила гӀадлу шаргӀалъул. Лъимер гьабураб нахъияб къоялъ ячӀуней йиго гъой сахӀабия аварагасухъе, чӀортоялъул лъимерги жемун: «Я Бичасул Расул, гьале лъимер гьабуна дица, дие гьанже доб шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Аб лъимер лъица хьихьизе бугеб, аб лъимер лъица хахизабизе бугеб? Лъимер карандасан тӀураб мехалъ ячӀа дихъе». Хахулеб лъимер карандасан тӀезегӀан хахизеги гьабун, ячӀуней йиго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимадул хъатиниб букӀанила бакъвараб чед, гъоб хъатиниб лъиялъул магӀнаги букӀанила, гьале лъимер карандасан тӀун буго, жибго жинцаго тӀубалеб хӀал буго абун магӀна букӀанила гъолъул. ЯчӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул Расул, гьале карандаса лъимерги тӀуна, жибго жинцаго тӀубалеб хӀал лъугьун буго лъимадул, жибго жинцаго кваналеб хӀал буго лъимадул, дие шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимер эхедаги борхун, бихьизабулеб буго асхӀабзабазда, лъица гьаб лъимер, гьаб ятимаб бесдалаб лъимер, ай, эбел чӀван хадубха, гьаб лъимер лъица хьихьизе бугеб, бесдалаб лъимер хьихьарал чагӀиги дунги, къиямасеб къоялъ гьаб кӀиябго килищ гӀадин, аскӀор цадахъ рукӀине руго алжаналъур. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амруги гьабун, дов МагӀизго гӀадин, каранде щвезегӀан ракьулъги юкъун, чӀинхалги речӀчӀун чӀвалей йиго гъой Гъамидия абулей сахӀабияй. Ва чӀинхал речӀчӀулезда гьоркьов вукӀана Халид асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос речӀчӀараб чӀимих, гамачӀха гьаб хъат цӀураб гамачӀ, гъолъул бетӀералдаги щун, асе би тӀирулеб буго Халид асхӀабасе. Гьеб мехалъ Халид семулев вуго гъолде. Цинги мун зина гьабурай гӀаданила, жеги жинда дудасан биги тӀиранила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Магьлан, магьлан, я Халид, ле Халид, гӀодов ччайила». Гьей Гъамидиялъ гьабураб тавбу, гьаб Мадинаялъул 70 чиясе бикьизе гӀураб тавбу гьабунила гьелъ. Дица гьаб щибизе бицунеб, диналъул вацал? Дол нилъедасан нус-нус, аза-азар нухалъ лъикӀал асхӀабзабазулги ккана мунагь, жакъа нилъ руго загӀипал гӀадамал. Нилъер доздасан нусгоги азарго нухалъ цӀикӀкӀун ккола нилъер мунагьал. Доз тавбу гьабуна, дол тарихалде рачӀана мунагь гьабурал чагӀилъун гурел, дол тарихалде рачӀана тавбу гьабурал чагӀилъун. Тавбуялъул бицараб бакӀалда тӀоцере рехсон ратула гьел тавбу гьабурал асхӀабзабазул къисаби. Нилъецаги тавбу гьабизе буго гьаб хабар бицунеб. Жакъа чанги-чанги Аллагьасул вали, мисалалъе босани, Бишрул ХӀафи, Ибрагьим бин Адгьам, Фудайл бин ГӀияз, гьел гурелги цогидалги гӀемерал, гьел цоял рукӀана гьекъолдулел, цоял рукӀана кеп-гӀуркьалъул гӀадамал, цоял цӀогьодулел, цоял хачагъа тӀаде кӀанцӀун боцӀи бахъулел чагӀи рукӀана гьел исламиялъул гӀаламалда машгьурал вализабиха жакъад. Гьез тавбу гьабуна. Гьелъ нилъерги, киданиги, чанги чияс тун батила какги, тун батила кӀалги хьул къотӀуге БетӀергьанасдаса. Нилъее Аллагьас тавбуялъе нух кьун буго. Нух кинаб? Мукъулукъалде рухӀ щвезегӀанха, гьел руго ахирисел лахӀзатал гӀумруялъул. Гьеб бакӀалдагицин ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, ракӀ бухӀун, жиндир араб гӀумруялъул хӀисабги гьабун, чияс тавбу гьабунани, гьеб мехалъгицин кватӀун гьечӀо чиясе тавбу гьабизе.